Pagpapautob kan health and safety protocols urug pang pinahigot sa Naga Airport katakod kan padagos na pagbantay kontra sa huma kan Omicron variant. Yan ang tinutukan live ni Charm Rahiles. Charm? Sa Naga Airport, nakaalerto subuot sa humana dara kan bagong variant of concern o VOC na mas bistado sa apod na Omicron. Aminado ngunyan ang manhamiento kan Naga Airport sa banwaan ng Pili, Camarines Sur na mas pinahigot ninda ang implementasyon kan minimum health and safety protocols como pag-andam sa bagong variant of concern o VOC na Omicron. Sigun kay Chodolpo Orbon, officer in charge siya na sambitan ng airpuerto, dawa mayo pasubuot sindang standing order dapit sa pagbabago sa mga protocols, alagad sinda na mismo nagsagibo nin lakdang para sa seguridad kan sa indang mga personahe asin mga pasahero. Pahigot mi ang implementation, so reminders kasi mga tao na sa mga pasahero, sa mga bisita mi na although pigluwagan kang nakaagi. Sigun ki Urbon sa mga mapuli mang pasahero kaipuhan sa nang magpresentar nin vaccination card o S-Pass as in travel pass sa pupulian kaining banwaan. Sa ngunya nakakabawi naman subuot ang airpuerto, makalihis dugangan na ang mga flight schedules mantang nagdadakol naman ang mga nagaabot na mga pasahero. Si manungod po sa pasahero, naglalangkaw na po ang numbers ta. Paglog po kang December, igwa na po kitang schedule na daily flight effective December 1, December 11 may additional flight po sinda sa aldaw ng mga Martes, Huwebes saka Sabado. Sa ibong nalado, padagos man ang pangapodan kan DOH Bicol sa publiko na magpabakuna na nganing makalikay sa huma kana sambitan ng helang. Ongoing yung lahat ng mga pag-aaral po natin patungkol sa Omicron variant po natin. And we are still awaiting the formal po na mga studies na ginagawa po ng ating mga experts. And kapag mayroon po kaming update po doon, kayo po ay makakarinig po. Sa ibong kay ni padagos mang pinag-iingat ang publiko na maging rigmat, urog na subuot ngunya na nagkapira na nagluluwas na mutation kan COVID-19. Jessie? Josh Mabalos, Charm.